Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум аьлла салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам, Дала декъал бойла вай арабаьхкина беза сийлахь, АллахӀ Делан герга бечу гӀазотан некъ. Дала ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша яьккхина, оха дуьненан беркате а долуш, дика масал а долуш, дика къам а долуш, дуьненан, эхартан АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Тахана оха дуьнен чохь дукха чӀогӀа ду, доккха зулам ду гӀаьттина, дукха чӀогӀа. Эцу Россия боьха империзала цо цӀераш латийна массо а меттигашкахь, и дукха долу къаьмнаш холчухӀоттийна гоьттадина дуй, уьйла карчош дуй. И шайн боьхалла дуй, хӀокху дуьненна а гучуяьккхина, иштта дуй, баккхий къийсамаш бу хӀокху дуьнен чохь дӀабоьлхуш дуй. ТӀаккха Дала шен къинхетамца дуй, эцу боьха, эцу Россия империзала, и церан харцо, и церан къизалла, и церан боьхалла хӀокху дуьненна гучуяьккхина, вай хӀокху нохчийн къомо 400 шарахь дуй, тӀемаш санна, хӀокху дуьненна гучуяккха гӀоьртина йолу, къахьоьгуш дуй, дуьнене беш болу кхайкхамца дуй, церан къизалла, церан боьхалла кхераме дуьненна хилар, вай къоманна хилла а ца Ӏаш дуй. Иштта вай 400 шар чохь тӀамца хьалха дӀа а хӀоттийна, ваьш къоман маршо, дуьненан маршо ларъеш лаьттина къам ду вай. Дала мукъалахь, АллахӀ Дала и хӀокху дуьненахь дуй, тахана вайна ма-гарра, и боьха Россия империзала эцу Украинехь кхечу къомаш юкъахь дуй, тӀаккха цара лелош долу зулам, вай махкахь цара мел Ӏанийна цӀий, тахана эцу Украина бех гуьнахь доцу эцу къоман чу бахана дуй, цигахь цара мел Ӏанош долу цӀий, мел деш долу зулам, хӀара дуьне а цецдаьккхина. ХӀокху дуьненна а тахана кхетам боцуш волу хӀумаш АллахӀ Дала церан и боьхалла, къизалла гучуяьккхина. Иштта ду хӀокху дуьнено уьш военные преступники аьлла, ордерш елла. И церан боьха хьакъ Путин, цуьнан тӀаьхьа мел гӀоьттинарш дуй. ТӀаккха Гаагский судехь, Дала мукъалахь, уголовный дело царна завести дина а долуш дуй. Кхин дӀа йоккха заман чохь уьш дуй, хӀокху дуьнен чохь кхин я политикаш, я лидерш, я цхьа а ма хир уьш, военный преступникаш. Уьш шен зама тӀе ма кхеччина, Дала мукъалахь, царна йогӀуш ю и кхел. Вай махкахь цара дина зулам, Украинехь, дуьнен чохь мел долу къаьмнаш тӀехь и зулам, Дала мукъалахь, царна и бекхам дӀа а кхочуш, дӀахӀуттур долуш хьал ду. И толам бу, дукхахболчарна кхетам хӀун ду ца хаьа лаьтташ долу хьал. Тахана и боккха толам бу иза хӀокху дуьненан дуй. Иза гуча а делла, хӀокху дуьнено уьш дуй, уголовной ответственность, международной уголовной ответственность привлечь бина дуй, ордерш елла. И бу толам, иза дӀа а даккхалур доцуш дуй. ХӀокху дуьне дахар мел ду, и нах дуй, кара бохучарна дуй. Уьш хӀокху дуьненахь призвать беш дуй, уголовный ответ наказывать беш. И зама гергахь ю, Дала мукъалахь дуй. И боккха толам бу. И тахана дукхахболчарна хӀокху дуьненна хууш ду иза, и гӀазкхий уьш хӀаллакьхила дӀайолуш юй. Кхин церан цхьанне а агӀор хӀокху дуьнен чохь дуй. И тахана шайн тӀаьххьара зулам леладар доцург дуй. Кхин и зулам дӀакхехьа а, лело а дуй. Царна и аьтту хир боцуш дӀайолий а дуй. ТӀаьххьара шайн и ка ду цара хьоькхуш дуй. Шайн ма-хуьллу, и тӀаьхьа шаьш хӀаллакьхила дӀадовлий, хӀокху дуьнен чохь шайн хирг дан гӀерташ дуй. И Ӏазап латтош кхидерг, Дала мукъалахь, иза дукха хан яьлла, хӀаллакьхила дӀадер ду. Дала мукъалахь, кхидӀа цаьрга и зулам латталур дац. Иштта царах эгӀа а белла, царна тӀаьхьа хӀоьттина и цӀахь дуй, национал-предательш дукха чӀогӀа. Цара санна кхин а чӀогӀа къиза дуй. И къизаллаш лелош къоман тӀехь дуй. И Кадыров, и цуьнан тӀаьхьа и лайш дуй. Ӏаба ца Ӏебаш дуй. Вай нохчийн къам ледарчу доккхуш гӀерташ, сий дайа гӀерташ, тӀаккха истори бехъе гӀерташ. Цундела олуш ду и национал-предатель царах, ХӀокху дуьненахь муьлххачу къомах шен къам доьхкина долу тобанах национал-предатель олуш ду. Наци а яц церан, къам а дац, доьхкина цара. ТӀаккха цундела тахана цара хӀуъу леладо, кхин хӀума ца хилча, хӀинца тӀехь шайн боьхалц, и дӀа кӀант ву цара, эца вийна ваха а виллина волу, эца дакъана тӀехь дуй, и сийсаз доккхуш, Ачхой-Мартан центре ваха а виллина, хӀокху дуьненан хьалха вай къоман сий дайа гӀерта, вай къоман истори, вай нохчий, дӀахьовса-хьовса, мел боьха иза алийта гӀерташ, эца гӀазкхашна бала а белла, эца гӀазкхаша аьлларг дуй, лела а деш дуй. ТӀаккха дукха чӀогӀа осал леларш а бевлла, тӀаккха царна хьалхара вай къам лайш дина, хӀаллакдина дӀадаккха гӀерташ, и шайна тахана хилла йолу даржалш, и копейкаш, и бахамаш, и хӀумаш бахьана долуш, дакъаза бевлла. Дера йозу, тӀе а воьссина, йозу, и нах бу, Дала мукъ лахь, и бехун царна, эца гӀазкхаша и леладойтуш долу, Дала мукъ лахь, дукха хан яц, дӀа а кхочур ю. Вай нохчийн къам мерш, Дала мукъ лахь, нохчийн пачхьалкх Ичкери, и деза дош ду иза. ХӀокху дуьненахь вайна тахана гуш ду, эца Украинехь 3 шо сов хан ю, и боьха импери дуй, чу эхана цара и къизалла латтош. Тахана хӀара дуьне а гӀо деш доллушехь дуй, лаьтташ долу цигахь дуй. ТӀаккха и тӀемаш, и къизаллаш, тӀаккха а дуй, шайн и цӀий Ӏанош, шайн Ӏаба ца Ӏебаш дуй, эццул дуй, карзахбевлла хьийзаш буй уьш. ХӀокху дуьненахь цаьргара и толам баккха аьттонаш, историш хьаэцчи, бакъ боцуш дуй, иштта лаьттинчохь Дала вай нохчийн къоман дуй, нохчийн пачхьалкх Ичкери айбина байракх а йолуш, вай шина шар юкъахь Делан гӀонца хӀокху дуьненан исторехь зорба тоьхна дуй, чӀагӀдина и байракх навеки вечно Дала мукъ лахь дӀатоьхна ю, эца империра толам баьккхина нохчийн къам аьлла дуй, нохчийн эскар. Дала мукъ лахь, вай маьрша а хир ду, Дала мукъ лахь, вай даймахка маршонца, хӀокху дуьненан тӀе массанхьа а долу вай къам цӀа а дирзина, тӀаккха хӀокху дуьненан беркате а долуш, дика масалца а долуш дуй, хьекъалца долуш, Ӏилманца долуш дуй, Дала мукъ лахь, ваьш дахар вай дӀа а хӀоттор ду, цу тӀехь вай шеко а яц. Цундела тахана къоме дуй, тӀаккха хӀокху заманца, хӀара хала зама ю, тӀаккха хӀокху дуьнен чохь тахана баккхий хуьлуш болу эца къийсамаш юкъахь, эца лаьтташ долу хӀуманца, доккха собар, Ӏилма дезаш зама ю, кечам безаш зама ю, шаьш долу-долчохь дуй, Ӏилманца кхиамаш беш дуй. Шаьш долу-долчохь пайденна, беркате хӀора пачхьалкхашкахь дуй, вай нохчийн сий-ларам дуй. Вай нохчий бохург, Дала мукъ лахь, АллахӀ Дала деза вайн дукха чӀогӀа дуй, йоккха истори а йолуш, бух болуш дуй, къам дина, Нохь-пайхамарна тӀехьало а долуш дуй, дукха чӀогӀа бусалба сийлахь къам ду вай. Хаза къам ду, Дала мукъ лахь, хьекъал долуш, доьналла, къонахалла йолуш дуй. АллахӀ Дала и беркаташ хьа а делла дуй, эца ялсамани чуьра араделла долу и хаза дуй, оьзда гӀиллакх дуй. Иза вай къоман дуьнен чу доллушехь дуй, хьа а делла къам ду вай. АллахӀ Дала цу тӀехь вай чӀагӀдойла. Цундела шега дӀа ма долу, вай Делах тешаш ду. АллахӀ Делан Къуръан, Делан дош чохь билгалдаьккхина, бакъо хьакхийчи харцо хӀаллакьхила дӀаели аьлла дуй, дош ду. Дала мукъ лахь, цхьа шеко а ма яц, и бакъо хьакхаьчча ма ю, эца бакъонца АллахӀ Делан дош хӀокху дуьнен чохь, эхартахь иза кхочуш хилла а ду, иза лаьттар а ду, Дала мукъ лахь ду, вай тешна ду. Эца бакъонца хӀара харцо, хӀара боьхалла, хӀара къизалла дуй. Тахана хӀокху дуьнен чохь ду лаьтташ долу и хӀаллакьхила дӀа а юлуш дуй. Ваьш даймахка марша а боккхуш, хӀокху дуьненан беркате а долуш, хӀокху дуьненан маршонца долуш дуй. АллахӀ Дала вовшийн бартанца, низамца, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери ларамца дуй, дуьненан, эхартан АллахӀ Дала декъалдинчарах дойла вай. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين. И мел болу хастам вай везачу сийлахь АллахӀ Дала цхьаьна бу. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. الله أكبر.